Yakane mono kubwatikana nege kore kemo bwase omwarimu yo mwaserieta James Makori abakagotoka gaitira nsemo ya mabuko igote bakana buna tiramanyakana bwikero nkerere konyara gotoka sensemo yo omobero yo ni gotoke mambi ya rero ambarabare nebara asebo igote bakana buna ni garenge ne pigipigi yaye asensemo yo abanyanyimbo kurwa sete ngirikira masha nsemo ya masaba south niko bacha kire obokore nabo bacha kire butukweme kubwatikana nege kore kyo egia kore kana asemambi ya rero niko chingo kichikorengana anu mugambi kurwa assess location yom Arson Munari ni gobona aberga konike kolekyo nagote abuno bonyabime ni gobwacha kyo kubwatikana ke kolekyo abwaso mwalimu yatoka gaitire asense metrama kana wekeno gosono basokano goseni gaitwa na koletwa na kobekwa ase ensemeyo Asamarieta gonkoro kwa Hudson Magoma Munari igondo mu assistant chief of Ogeche sub location na acting chief irianyi location igo yale ngeri tukoria rero na kerwe simichi saikomere bere kia mambia nga omonto naro tokiro kweta ase kenyoro gekoro kunga Caltex kera mabuko sub location keroka korwagwo na imoka immediately na chamba kesin na nyore kene monto naro kwete ororo motaro ime ne pigipigi ya yera nsemo asa marieto okorokwa James Makori Nyamwange orange 52 years so berege sabaku sub location lakini agosomia esukuru yabo na ikorokubogecha primary korwagwo na korariaga neri na keromosies nero kora mayocha bwango sana elio kerotwari gereria nabo koranga monto kero kende ntoramanya buyanga inki kiarenge kero kende bune palera ntererega na bora nyorenga ne igasi laideti lakini rende gabu ata maumifu ege kubekera twa murigereri nobosio korwa guchungusi negenderete ntomanye nga inki kiarenge na nde tobatebi Asamaria tango rugu Simon Osano mugambio moyu wa mabuko sublocation una echivo ikero goteba na inje nanyore simi from western ngo mundu narutogete iga tokonyaroka keroke tundubari paying center ashigari chimechanga inere tam togotumia mundu naro tokire gakwete pigipigi nja toka kerense monera kogend no mwarimu obogeche primary but ndokonyara gukwana because investigation ya chakire bono ntote tiko concluding na achari usaitire lakini linga na kwete very confirmed na kwete ruru mocher linda yanda manya kubwati abasigari already abakeroka mbaika OCS naika because of administration boundaries twanyara ali masaba note bono banyara mpaka nyara kora ino any services mbako ven services igaiga bono aba masaba south bachire korura masha na barusirio mubiraiga bamwirire moja elinda yanda amanya kubwati